Sema Jumatatu nsemo ya bono margoba banta bangeni gobeso kiaso kunyara goba kanera echukuru fisa boruke olwa soso mwako mutangani as University aiga sense ya Kenya miyo mujobo songa saving ya National Bank abuno abarwa kana chibese cyo warwa bayiboli ni goba ikara na sense ya sobonge erikanyara kane konangwa kana bali chibese cya sabando baho gukigo cyakachikosi anene as University aiga sorgongo rito rogusi Kurengana n'ubuteneleriwe benki yo ya National Bank nigo bateba buna babekire merobere isene yo koeneke buna omurobere yo no chikokorekana asenchera ero yo bwororo asiboigo baineke buna oborende obotingu nigo botinyirie Mulikito dipona sanya na ikira na sebenge yo bena na gotwariganira roboti rokubwatia Asomurobere bwabaroki wagoswaji University ao omotinyo yo imeyense ya Kenya Aborokiwa anena be University ya Kisii nigo omubaro monene wa Bible oenekiwa asebengi ya National imeyorosagia rwa Kisii raini gere ntambe dwanjire kwa dimiti abana baitu ono turoji ngande tokore yetoko chao yetutakore na botokoira na mama sengi je raini turojere nene na bana baba dimiti abange Kisii University Kasa moja na nusu benye go sambiri ndoje ngabono musanga manoro teli gosuka lakini yene moja kokoni dole ngorangora Gusangane getaseni Kendize TV omo manager buru sagiorwe amoni maikara nigarera emeroberie miya bariganetie elio koena na obokoreri obuya Raja wiki elia tuendelea na watendewe University tukabangana kitogo ikirani tubasa elinde baka newe sabe sokubango to avoid strong cues ne agent ordinary angena family bank no yonde besides KCB no yonde na Kisii University main campus so in total it was 9 agents and big agents very active include na staff the hotel atuata those are 13 people Naboigo niganyara kwerera chinjera cyo gutinyo borendi na koena kyanga omurobiri yo oerira sencherengi ya security to enhance security armed security utambia tokutwara babere lakini mtu amenta babere site patini iskaria utanga bana wegete kiu onetaba odebeza Wanyamba bali unarmed bali services ntugatoyo moma okona kwa coordinator bakona kurobera na bande batatumbala iskaria tukuyigoleve ngito sambiri nenusu kwa customers na license yito ya CBK na bekota baiko lakini ntobegete meroberi yo kusabu kwa baiga tutoikuwa siekera mpaka ekerera inira ere watekana no komenta kumubaro bwabarokiwa no kuganya kwegekege tambe Abaiboli nigo baru okubolia wo komenta chinsege chinde imeyo mu cyubusongo elyo korobya obokoreri bwabo korusambiri paka wano bantu kanga bakodi okuboli kwa nenkodinga ababeke personnel baisaine abari barakorera abandi kera abantu bakire bangia n'abantu onyemba konyara bayigorero sagironde rinde bakoreke ba ekerege tunegi akire giya korera abantu bana intimons baisane wale basabanga ebengene nene na ya serikali yale kugura branch agara twakonyu bwanga agara twakugire hino komandi ndoje ngeza asabe ko roje turakona onga stir na ndira kutora vera hino ndo kole toje man kwane ngonye diba chaba beka abantu bayisaine bagotumira tusikwa Nabali bonsi baligeti kwegendereria asobonchereria nigo bariganiwe eri banyare wekinia Urusoro kironi kiraina mbali kibyasara ebikende binene na the condition yenene yebyasara ko bironi ne license ye county awaswama tugata bakore emeremo barege service counter siga ko ba engage ko bateye kugani ko unakole ababekira ni bunotagete Ripoteria egetaseni Kendize TV kurwa soro sagia rwa National Bank imeye county ya Kisii elietaria Nendi Pon Asanya